Ҫӗрпӳ районӗнче пурӑнакан Ефимовсен ҫемйинче кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче иккӗмӗш ача ҫуралнӑ. Эппин, амӑш капиталне тивӗҫнӗ вӗсем. Сертификат шутӗнчен кашни уйӑхра укҫа илсе тӑма май пуррине пӗлсен ҫамрӑк ҫемье кирлӗ хутсем пуҫтарма тытӑннӑ. Уйӑхсерен куҫса пыракан укҫана ӗнтӗ эпир ачасем ҫине яма шут тытатпӑр, пухса та пыратпӑр. Сӗтел-пукансем илме те, коляскӑсем илме те кирлӗ. Питӗ пысӑк усӑ пирӗншӗн вӑл кашни уйӑхра пулса укҫа парса пыни. Эпир пенсионный фондранах пӗлтӗмӗр. Пире пенсионный фондра каларӗҫ те эпир ҫак укҫапа усӑ курма шутларӑмӑр. Документсене килсе патӑмӑр. Пире питӗ лайӑх йышӑнчӗҫ, веҫех ӑнлантарчӗҫ, веҫех туса пачӗҫ. Анчах та пулӑшупа пур ҫемье те усӑ кураймӗ. Кӑҫалтан амӑш капиталӗн укҫине хӑш ҫемьесенче иккӗмӗш ача ҫуралнӑ е усрава илнӗ ҫемьесем кашни уйӑхсерен тӳлев илме пултараҫҫӗ. Ҫав укҫана хӑш ҫемьесенче вӑтам тупӑш 13 995 тенкӗрен пӗчӗкрех, ҫак ҫемьесене тӳлеме йышӑннӑ. Ҫак уйӑхсерен тӳлеве амӑш капиталӗн укҫин пайӗ кӑна каять, ытти укҫисемпе, юлакан укҫипе ҫурт-йӗр тума е ача-пӑчана малалла вӗрентме усӑ курма пулать. Уйӑхсерен паракан укҫана ача ҫулталӑк ҫурӑ тултариччен тӳлеҫҫӗ. Чӑваш Енре унӑн виҫи 8910 тенкӗпе танлашать.